Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ashabal fadilah, para alim, para kiai, utamaèpon salèrana Kiai Haji Mukri Fadli, jhughânan salèrana Kiai Haji Abdus Sattar, sareng sadhâjâ para asatid, para ghuru ngajhi, sadhâjâna tanpa kecuali dhân kaulâ molja'aghi. Para famili, para ahli mahabbah, tatangghâ, tan-tarètan, utamaèpon sadhâjâ keluarga besar perusahaan rokok Tali Jaya, sadhâjâna jhughân dhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin. Sabâb rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, è kasempadhân sa'at mangkèn, dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bisa muwasalah hadir areng-sareng nyambhâdhânè onjhângan shahibil farah, shahibid dakwah, keluarga besar Bapak Haji Muhammad Taufik, sareng sadhâjâ keluarga besar BR Tali Jaya, dalam rangka kaangghuy areng-sareng abâdhâ tawassul bân tabarrukan khusus bidzikri Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân arebbhân mandhâr moghâ melalui paèmodhân maulid ka'dinto, keluarga besar Bapak Haji Muhammad Taufik sareng sadhâjâ dhân kaulâ bân ajunan ka sadhâjâna senantiasa mandhâr moghâ sami-sami kèngèng tambâ'ân kaberkadhân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ghu'-lagghu' fi yaumil qiyamah mandhâr moghâ sami-sami kèngèng syafaat dâri junjungan Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sadhâjâ, sala sèttongnga tojjhuwân orèng amolod ka'dinto niat mempertahankan nilai-nilai barokah sè bârâng abâ'. Minimal mabâli barokah sè ampon molaè èlang neng abâ' ka'dinto. Dâlem khotbah Jum'at bulân Rabiul Awal ka'dissa' èdhâbuwâghi, "Washtaghilu bi ta'dhimi hadha syahri liya'uda 'alaikum anfa'ul barakat." Beccè' amolja'aghina bâ'na kabbhi dâ' ka bulân Rabiul Awal, bulân mangkèn ka'dinto sè aghâdhu ikatan sejarah kalabân kalahiran Ghustè Rasulullah, tojjhuwânna liya'uda 'alaikum anfa'ul barakat, sopajâ bisa abâli ka dhâlem panjhennengngan nilai-nilai kaberkadhân-kaberkadhân sè sanget molja, sè sanget tèngghi nilai mongko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâlem odi' ka'dinto, para rabu sadhâjâ, sanget marlowaghi barokah sè èsèlèn bân Allah. Coma karna barokah ka'dinto sesuatu yang abstrak, sè ta' paddhâng langsung ka mata. kadang sering kita melalaikan dan melupakan. Padahal Allah dhâddhiyâghi essèna alam ka'dinto bânnya' sè ta' paddhâng ka mata, èberri' kakowadhân bân Allah malebbihi kakowadhânna bhârâng sè paddhâng. Conto, panjhennengngan èpènta'è tolong bân Pak Haji Taufik neng ka'dinto abhungkar ghudhâng ka'dinto, ngallè kalvalum ka'dinto. Ka'dinto mungkin saarè du arè ta' marè, para ustad. Kèng mon mènta tolong ka sè ta' paddhâng, pas dâteng angèn, la'-pella' taon, nèka dâlem hitungan detik sanggup ngallè ka Bâlis. Nèka sè ta' paddhâng. Gara-gara sè ta' paddhâng punya kekuatan malebbi sè paddhâng. Panjhennengngan nètènè mobil, para bu sadhâjâ. Ebban sè apoter molaè berangkat panjhennengngan sampè' dâ-padâ ka'dinto. Karna è dâlem ebban bisa nyèmpen angèn sè ta' paddhâng. Ketika angèn sè ta' paddhâng kalowar, maka ebban kempos ta' bisa èfungsiyaghi polè. Ka'dinto sèttong bhâbhurughân dâri Allah. Panjhennengngan ngolatè lampu 1000 ka'dinto, para bu sadhâjâ, bisa tèra' karna èsambhung kalabân kabel. Tapè lampu afungsi, kabel afungsi, karna bâdâ setrum sè ta' paddhâng sè maso' ka dâlem. Ketika setrum tadâ', maka terjadilah pemadaman. Lampu bâdâ, kabel bâdâ, coma lampu ampon ta' fungsi polè. Manossa odi' sè ka'dinto. Dhân kaulâ panjhennengngan bisa toju', bisa ajhâlân, bisa manjheng, bisa adhâ'âr, bisa ngènom, bisa aroko'. Salama erroh sè ghi' ta' paddhâng ghi' ta' ècabut bân Allah. Tapè mon erroh sè ta' paddhâng pon ècabut bân Allah, bhâdhân pon ta' bisa bâdâ artèna polè. Nilai barokah dâlem kaodi'ân sapanèka. Mangkana sampè' poin barokah nèka maso' ka poin du'a neng du'a qunut. "Wa barik li fima a'tait." Parèng kaberkadhân, Ghustè, dhân kaulâ dâlem sakabbhiyânna ponapa sè ajunan aparèng ka dhân kaulâ. Lha, akhèr zaman ka'dinto, para bu sadhâjâ, adhâsar hadis Ghustè Rasulullah, barokah sè bâdâ neng abâ' panèka ampon molaè bergeser. Molaè èlang ghân sakonè'. Sehingga fungsi ponapa sè biyasa difungsikan dhân panjhennengngan, kadhâng ta' cocok bân ngen-angen, ta' cocok bân karènana akal. È sèttong hadis, Kanjeng Nabi pernah mator patanya ka Malaikat Jibril radhiyallahu anhu. Dhâbuna Kanjeng Nabi ka Malaikat Jibril, "Hal tanzilu min ba'di?" Malaikat Jibril, "Ponapa ajunan ghi' toron ka bhumè saamponna dhân kaulâ ampon matè?" Mon Kanjeng Nabi ghi' bâdâ, kan biyasa Malaikat Jibril nèka madâpa' wahyu Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi wafat, ponapa Malaikat Jibril ghi' bisa toron ka bhumè? Malaikat Jibril ajâwâb, "Na'am. Anzilu asyra marrat, arfa'ul asyral jawahira minal ardi." Ka'dinto dhâbuna Malaikat Jibril. "Èngghi Muhammad, dhân kaulâ bân Allah bhâkal èpakon toron 10 kalè. Sè 10 kalè panèka èpakon nyabut 10 macem mutiara sè bâdâ neng bhumè nèka. 10 macem sesuatu yang paling berharga neng bhumè nèka." Ponapa sè 10 macem nèka, dhâbuna Kanjeng Nabi ka Malaikat Jibril? Malaikat Jibril ajâwâb, di antarana, "Arfa'ul barakata minal ardi." Dhân kaulâ bân Allah èpakon nyabut barokana bhumè. Barokana bhumè. Ketika barokana bhumè ècabut, maka sakabbhiyânna lalakon ècapo' kabbhi nèka. Karna mangkat dâri bhumè kabbhi. Sè adhâghâng, sè atanè, sè ngolè, sè ka ghudhâng, sè ka kantor, sè ka tasè', sè ka pasar, nèka ècapo' kabbhi nèka. Bânnè lakona sè ècabut bân Allah, bânnè ollèna lakona sè ècabut, barokana lakona. Torè coba kita teliti bân kita renungi. Mangkèn kènto para rabu sadhâjâ la ta' samè bân dhimèn, sobung orèng ta' andi' lako. Mon dhimèn kènto kan rang-rang orèng andi' lako, tapè tennengnga orèng dhimèn kènto malebbihi tennengnga orèng mangkèn. Sampè' bâdâ bu-dhâbuwân mon rèng lambâ', ngakan ta' ngakan, Cong, ta' osa rèpot, sè pentèng la long-polong. Ana' polong aghâbây roma, satarètanan, sabhâlâ'ân nèka. Aghâbây roma è dhep-adhebbhân èkoca' tanèyan lanjhâng. Mangkèn ta' osom tanèyan lanjhâng, sè bâdâ tanèyan but-salbut. Lha, tanèyan lanjhâng nèka kan menggambarkan keserasian dan kekompakan. Satarètanan bisa apolong kabbhi. Ma' ta' salbut mangkèn, mangkèn nèka kan lata orèng nèka. Posang sakonè' Malaysia. Posang sakonè' Arab Saudi. Posang sakonè' Kalimantan. Posang sakonè' ka Bali. Lha, ternyata lebbi posang rèng mangkèn bhânding lambâ'. Ca'èpon dokter, para rabu sadhâjâ, ketika posang nèka èkatè, efek palèng sakonè' lambung. Bârâmpa polo masakè' è Mekkasân sè jâ-rajâ nèka jhâ' possa' lèma' nang ghâring. Lambâ' ghi' rang-rang masakè', kassa' masakè' lao' sè panglèghur, kassa' ghi' bâdâ è rajâ sabbhân. Ghi' sobung masakè' swasta. Kan sè la kala padâ bân mangkèn, la kala possa'. Èghâbâyyaghi polè sè jhân bânnya' nèka possa' polè, pokok. Napana sè korang? Barokana ècabut bân Allah. Orèng dhimèn mon capo' tel-ghâtel ghun nyama ngènom emba. Ngènom emba bârâs. Mangkèn membhân pagghun kèng barokana membhân ècabut bân Allah. Dhâddhi mon lambâ' ngènom emba bârâs, mangkèn dhing ngènom emba pas capo' liver. Paè' ghâllu. Bânnè membhânna sè sala, barokah sè sabâ' neng membhân nèka ècabut bân Allah. La torè pèkkèr, korang lako napa mangkèn nèka? Coba kita renungi, 10 taon sè tapongkor, bâ' tapangghiyâ panjhennengngan bân rèng ananggâlâ toron Isya. Apa jhâ' kasokan ongghuwân nèka? Mon 10 taon sè tapongkor kan tadâ' rèng ananggâlâ mesin, ngangghuy sapè, Pak. Sapè nèka ta' kèra pakalowar malem mon ta' kèng kècowa. Ya, ternyata mangkèn bânnè ghun sèyang ananggâlâ. Toron Isya makalowar nanggâlâ. Mangoca' korang lako mangkèn. Tapè cè' la dhâ-padâ nèka ollèna. Napa sè èkorangè bân Allah? Bhunten, bânnè lakon, bânnè ollèna. Barokana molaè ècabut bân Allah. Kassa' tan-tarètan sè ghir-sèrèng sè mèghâ'ân jhuko' kassa'. Lambâ' ghulâ ghi' kènè' ghi' aèn-maèn ka ghir-sèrèng è talang kassa' kan ngatèlè lampu ra'-tèra' kassa' pagan kassa'. Pagan mon lambâ' kan pagan nècek. Perrèng nècek ka tana, sampè' ka dhâsar tasè', bâr palonjhur ka attas. È attas aghâbây ma'-roma'an. Toju' sampè' bârâmpa jhâm ngantos jhuko' dâteng. Mangkèn mon ngantos jhuko' dâteng, acora' korang ollèna, dhâddhi aghâbây pakan kambhâng. Sè bisa nabâng jhuko' bânnè ghun ngantos jhuko'. Dhâddhi mon è talang tadâ', èosèr sampè' ka dungkè'. Ollèna jâ' la ghun pagghun nèka. Dhi karna barokah. Lambâ' neng-enneng jhuko' dâteng, mangkèn èosèr jhuko'na buru. Kon mon la kotta' korang. Orèng mokka' toko mon lambâ' kol 7, kol 9 malem notop. Mon ghi' bisa kol 10 malem notop. Mangkèn toko 24 jam. Pas ta' tèdung sakalè. Marè sè lakè' ngorèngè toko, sè binè' kan ghântèyan tèdung. Mon tèdungnga compor kan ghântèyan. Sè lakè' molè, sè binè' mangkat. Sè binè' mangkat, sè lakè' molè. Berarti kan ta' toman no-ano sakalè ghânèka. Ma' langsung aghellâ' sampèyan. Nyangkè' ka pèkkèran. Mon lako ta' korang, kan. Tapè ketika ècabut barokana bân Allah, napa sè èbitong so akal nèka ta' cocok bân kenyataan. Kan makè rèng namen bhâko but-salbut mangkèn. Lambâ' kapan la bulân 5, namen bhâko kabbhi, kapan bulân 8, ongghâ kabbhi bhâko nèka. Dhâddhi gudang mokka' mangkè satengnga bulân, langsung tadâ' bhâko nèka. Mangkèn bâdâ sè aghulu'ân, bâdâ sè nyèksèk, bâdâ sè ghi' namenna. Paè jhulâ kamma sè ghi' buru namen ghânèka. Lha kan èngghi, para sadhâjâ. Anjhâng kaulâ serrèng mator, para sadhâjâ. Anapa? Kita nèka jhâ' terlalu parcajâ ka parèmpun, para sadhâjâ. Kabbhi nèka Pangèran kabbhi sè nantowaghi. Parèmpun sè omek dâlâ bâddhâ. Sampè' dhâri parcajâ ghâllu ka parèmpun, kadhâng makè ngondhâng kèyaè. Èberri' tangghâl sokèn, tèng congo parèmpun pas ta' bhâghus. Acabis polè kèyaè, napa? Èpaburung kèyaè. Ma' burung arapa jhân korang losè kènto kèyaè. Dhâ' nèka sè kenceng ètegghur bân Allah. Dhâddhi, barokah nèka lèbât kamma, kè, palèng sakonè' napa sè biyasa ghi' tengghul panjhennengngan maos shalawat nèka, niyat nyambhung barokah ka Ghustè Rasulullah. Barokah nèka jhâlânna bânnya', para sadhâjâ, sakabbhiyânna lèbât kabhâghusân-kabhâghusân. Allah èdhâbuwâghi, "Wa law anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Jhâ' saènga manossa nèka penduduk dhisa, penduduk negeri nèka amanu wattaqau, padâ iman kabbhi bân padâ tako' kabbhi ka Allah, yaktè Allah matoron kaberkadhân dhâri langngè' bân makalowar kaberkadhân dhâri bhumè. Tapè kodhu ajhâlân dâlem rel amanu wattaqau. Artèna barokah nèka kodhu lèbât kabhâghusân-kabhâghusân, tadâ' barokah sè lèbât kajhubâ'ân. Bisa lèbât ghuru, abhâktè bhâghus ka ghuruna. Bisa barokah lèbât rèng towa, abhâktè bhâghus ka rèng towana. Bisa barokah lèbât ibâdâ, papettha lalako ibâdâ, pabhâghus kalakowanna. Dhâddhi kadhâng sala paham, Pak Ustaz. Mon lambâ' neng tanèna dâlem nèka bâdâ kan pao, pas bâdâ pao ghâggâr, bhâjâng, nèka bi' santrè èbâcco, èatorraghi ka dâlem. "Assalamualaikum," kènto, "Kèyaè, apa?" "Bâdâ paon ghâggâr, bhâjâng," kènto, "tako' kennèng kakan," kènto. Èsettor bi' bhindhârâ, pao sè ghâggâr. Kan apa? Tako' kennèng kakan santrè. Mon mangkèn ma' dhâddhi sè bhâjâng, jhâ' mangkèn sè ngodâi sampar padâ tadâ' kassa'. Sè tanya'aghi ma' nyampat paon kèyaè, arèya pao barokah rèya. Karena sambung ka kèyaè. Dhâddhi apa sè nyambung ka kèyaè, arèya barokah kabbhi, termasuk paon arèya barokah kèyaè. Lah, nèka kan ta' paham. Èsangghu kor nyambung, padahal sambungan mon ta' bhendher, ta' bisa nyambung barokah. Lha kan mangkana sambungan barokah lèbât Ghustè Rasulullah nèka palèng tèngghina nilai barokah, para sadhâjâ. Nèka palèng sakonè' kodhu bis shalawati 'alan nabi, shalawat ka Ghustè Rasulullah. Sè èparènta langsung bân Allah dâlem Al-Qur'an. Nomor dua, bittiba'i syari'atihi, atoro' ka syari'atta Ghustè Rasulullah. Jhâ' sampè' melalaikan kewajiban-kewajiban. Sholat. Sibuk ka napa bhâi, jhâ' sampè' meninggalkan sholat. Repot ka napa bhâi, jhâ' sampè' meninggalkan sholat. Karena sholat nèka ibadah mahdhah sè palèng tèngghi nilai è muka Allah. Tadâ' kalakowan bhâghus nèka malebbihi tèngghina kabhâghusân ètèmbhâng sholat. Bi-lebbi buk-embuk lè'-alè' kaom bâbinè' nèka. Kadhâng kenceng ta' bhâjâng, dhing sengka sè bhâjâng atanya'aghi pas ngoca' haid. Ta' bhâjâng, Bu', haid. Molaè samènggu atanya'aghi haid polè. Sampè' satengnga bulân pagghun haid. Nanti nya'-bânnya'an satengnga bulân. Kèng mon sampè' 20 arè ngoca' haid. Bânnè haid ghânèka, burdhu' ghânèka. Jhâ' ghâbây ghâmpang. Lha, kita kan ngènthèngngaghi, kadhâng ta' abhâjâng saarè samalem, ya ènthèng, pagghun lèma kalè. Ta' abhâjâng dhuhur mangkèn, lagghu' ghi' bâdâ. Seakan-akan ènthèng. Padahal mon èbitong raka'at, 17 raka'at saarè samalem. Èssèna solat nèka saarè samalem, 17 raka'at, 17 Fatihah, 17 ruku', 17 i'tidal, 34 sojud, lèma kalè takbiratul ihram, 10 kalè salam, sangang kalè tasyahhud otabâ lafat kalimat tauhid. Dhâddhi, mon ta' abhâjâng saarè samalem, berarti adhinggâllaghi nèka. Adhinggâllaghi raka'at 17, Fatihah 17, ruku' 17, i'tidal 17, sojud 34. Nèka bisa dibayangkan. Ta' abhâjâng saarè samalem, 34 sojud sè èdhinggâl. Iblis neng sowarghâ ghun ta' endâ' asojud sakalèyan, bân Allah èusir ka dhunnya. Ghun ta' endâ' asojud sakalèyan. "Usjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara." Sakabbhiyânna ahli sowarghâ bân Allah èpakon asojud ihtiraman li Adam, ngormat ka Nabbhi Adam. Sakabbhiyânna makhluk neng sowarghâ asojud kabbhi ka Nabbhi Adam. Illa Iblis, angèng Iblis sè ta' endâ' asojud. Aba wastakbara, ta' ghellem bân sombong Iblis nèka aromasa bhâghusân bân Nabbhi Adam. Gara-gara ta' endâ' asojud sakalèyan, neng sowarghâ èpatoron bân Allah. Lha, kita nèka neng lowar, ta' maso' ka sowarghâ. Pas ta' endâ' asojud, sampè' saarè samalem 34 kalè, jhâ' sè neng sowarghâ èusir. Pas neng lowar polè maso'a. Lè bâdâ ka'emma napa nèka? Lè torè nèka, solat, solat. Bân parhatikan ongghu nèka. Pabhâghus, pateppa', mon bisa pakhoso'. Jhâ' pakala panjhennengngan dhing kaonjhângan. Mon kaonjhângan kalambhi nyarè sè mapan, sarong nyarè sè mapan, songko' sè mapan. Mon begitu mangkat èabâssaghi kalambhi teppa' ka sè ambung, abâli. Tako' sagu ta' andi' polè todus rè kaonjhângan arèya. Mon kaonjhângan kalambhi ta' bhâghus, abâli. Dhing abhâjâng pas ghun cokop ngangghuy kaos partai. Akaosan, sala kaosan ca' partai di budina kan. Nèka kalemmana abâ', takatoppalna abâ', kacangkolangnga abâ' sè ta' pernah aromasa ka Allah. Mon neng-enneng abâ' nyarè rasikkè, hasèl rasikkè ghâbây sarana ibâdâ ka Allah. Ternyata dhing rasikkè èbâghi bân Allah, ibâdâna kaloppaè ka Allah. Makè buk-embuk nèka. Jhâ' kodhung malolo. Aobâ malolo. Pakèdhân dâteng bân arè. Yâ, mon buk-embuk nèka nèko HP kasuwèn, napa messen pakèdhân ka Shopee malolo. La kodhung polè dâteng, la kodhung polè dâteng. Oh, jhâ' jhâlâ koros sè lakè' sè nyarè pèssè nèka. La pabhâjânganna nèka pateppa'. Ruku' mon la ta' bhâghus, nyarè sè bhâghus sè teppa'. Pabhâjângan sè teppa'. Sajâdâ obi sè teppa'. Kabbhi nèka niyat nyokkorè parèngnga Allah sè ètèba'aghi ka abâ'. Di samping ibâdâ solat, ibâdâ wajib pasa èkajâgâ. Sibuk ka napa bhâi torè, jhâ' sampè' adhinggâllaghi pasa, kecuali odzur. Lambâ' ghulâ èmot para bu sadhâjâ ghi' kana'. Bilâ pon bulân pasa korang satengnga bulân, sè ghi' bâgiyân bâbâ omor bi' rèng seppona pon èpèlèt tabun, ngoca' dhukon, lè bârâs tabun jârâ-jârâ pasa malè kellar. Pasa, Cong. Ghân adzan, ta' kellar maghrib ghân dhuhur. Betta adzan asar, betta adzan maghrib. Ghi' omor 5 taon, 6 taon èajhâri apasa. Mangkèn sè ngajhârâna pasa sèra jhâ' eppa' bân embu'na ta' apasa. Nah, polè ghi' na'-kana' la towa ta' apasa. Dan ghulâ mennang larangan para bu sadhâjâ pon bârâmpa taon sampè' mangkèn èparcajâ sebagai ketua MUI Kecamatan Larangan. Dan ghulâ punya hak mantau situasi keagamaan termasuk di bulan puasa. Dhâddhi, rung-bârung sè biyasa mokka' bulân pasa, mon salarangan ghulâ onèng. Onèng. Ghun abâssana sè notop, èandheng, ta' paddhâng cèthagghâ kèng bettessa paddhâng. Kadhâng dhiyâ adâ' notop di budi mokka'. Sè ècongngo' bânnè na'-kana', wa-towa kabbhi. Mungkin na'-kana' kan coma ghârempas, la soro lè-molè. Mon la wa-towa, acaca napa? Dâ' mon dhimèn makè na'-kana' kènè' bâ' omorra kèya jârèya pasa, mangkèn wa-towa ta' pasa. È lem-malem salèkoran kassa marè tarawih, marè dhâ'âr sarapi, pas bu matarambu. Ta' èsa-ghâressa bulân pasa la tang-tangghâl salèkor. Apana sè ghâressa mon la ta' pasa sakalè la kalabân èadâ', yâ. Lha, torè nèka kita benahi. Dhâddhi, makè la maca shalawat kèng syariat Ghustè Kanjeng Nabi ta' ètoro', parcoma, parcoma. Èko toro'. Abâ' kodhu bisa imtithalil ma'murat, kodhu bisa ada'il wajibat, ngalakoaghi semua kewajiban-kewajiban yang ada. Di samping nèka, tarkil manahi wal ma'asi, jauhi, tinggalkan kalakowan maksiat bân mungkarat, kalakowan dhusa torè dihindari. Ta' bisa pas menghindar dâri dhusa 100%, ghân sakonè', ghân sakonè' torè kita hindari. Karena bagaimanapun dhâng panjhennengngan ghi' molèya ka Allah, ketika molè ka Allah kodhu molè bersè bân bernèng, ta' ollè molè rong-calèrong ka Allah. Dhâddhi, mon terro barokah nèka, kawâjibhân torè dipennoè, jhâ' thèng-ènthèng, dhusa torè jhâuwi. Bân jhâ' sampè' parlo sadhâjâ mon alako usaha nyarè akasap, nyarè rasikkè, jhâ' sampè' meninggalkan kewajiban dâlem rumah tangga. Kadhâng rèng Madhurâ sanèka. Akabin ollè samènggu, sè lakè' pamaèlang ka Malaysia. Èantos kabhâr tadâ' kabhâr, WA tadâ' WA, SMS tadâ' SMS, bâlânjhâ tadâ' bâlânjhâ. Sè rus-urus sè lakè' nèka abinè polè. Èkoca' abinè Jamal, bi' kaulâ Jamal sè nyaman orèng lakè'. Ternyata Jamal nèka janda Malaysia. Mon sè ècarè bhâghus, carè rasikkèna Allah. Kèng rasikkèna ta' jelas ta' ètemmo. Kawâjibhân è budi panèdina. Ana' terlantar, binè terlantar. Nèka kalèro. Kan mangkana sampè' bi' Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, mon nyarè rasikkè sarè neng dhisana dhibi', ayyakuna rizquhu fi baladih. Sarè rasikkè neng dhisana dhibi'. Napa ta' ollè orèng nèka nyarè rasikkè ka jhâuwânna? Ollè. Kèng maksod Kanjeng Nabi pakon sarè neng dhisana dhibi', nyarè rasikkè dengan tanpa meninggalkan dan melalaikan tugas-tugas kerumahtanggaan. Tugas ka sè binè' jhâ' sampè' dilalaikan, ajâgâ ana' jhâ' sampè' dilalaikan. Salaèn nèka, kawâjibhân lakonè, dhusa torè jhâuwi, kawâjibhân rumah tangga jhâ' sampè' dilalaikan, pas nomer empa', mon bâdâ rasikkè, pakenceng asadhâka. Jhâ' rè'-cerrè'. Bica'an bâdâna. Andi' sakonè', pakalowar sakonè'. Jhân bânnya', ghi pakalowar sabânnya'an. Kèng Pangèran morok nèka padâ bân hèwan, berarti. Mon dhâddhi bânnya', parajâ tellorra. Jhâ' nè'-kènè' mon bânnya' nèka. Aromasa dhâddhi ajâm ta' napa makè kènè'an sabânnya'. Dârâ kènè'an polè, no' keddhi' kènè'an polè. Yâ kan orèng nèka bânnè nominal malolo sè èkarèna bân Allah. Kabâdâ'ânna orèng nèka èkarèna bân Allah. Asadhâka 100.000 orèng ta' andi', 100.000 orèng bâdâ. Nèka nilai rajâ'ân 100.000 sadhâkana rèng ta' andi'. Anapa? Karna 100.000 ka rèng ta' andi' nèka pèssè malarat. Tapè mon 100.000 ka rèng bâdâ pèssè ghâmpang. Termasuk jhughân kabâdâ'ânna orèng sè narèma sadhâka nèka ènilai bân Allah. Panjhennengngan asadhâka nasè' sapèrèng ka rèng lapar, sapèrèng ka rèng kennyang. Ghânjhârânna rajâ'ân sapèrèng ka orèng lapar, karna sapèrèng ka rèng lapar mastè èkabhunga bân rèng sè narèma. Dhâddhi, bhunga ta' bhungana orèng sè narèma nèka jhughân nantowaghi rajâkèna ghânjhârânna sadhâka. Kan mangkana mon rèng sadhâka nèka sarèyaghi ka sè èkabhunga ka orèng nèka. Dhâddhi, kaulâ panjhennengngan para muslim mon asadhâka, Mon kèran bân orèng tèka bhunga, nèka bânnè ta' ollè ghânjhârân, ghânjhârânna kènè'. Sampè' bân Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, maotang pèssè, ghânjhârânna rajâ'ân bân asadhâka pèssè. Padahal mon sadhâka nèka leppas, ta' bisa mabâli, ta' osa mabâli polè. Mon maotang, ghi' ngarep mabâli. Ma' bisa rajâ'ân, anapa? Karna orèng mon nemmo otangan bhunga, mon ghun nemmo sadhâka'an belum tanto. Karna orèng narèma sadhâka'an belum tanto abâ' teppa'an bhuto. Rajâ'ân maotang. Kor maotang sè dhâr-bhendhâr. Bânnè sè dhung-ngandhung towa poy-kopoy ka'rowa. Kan mangkana bhuk-embhuk nèka mon aghâbây sadhâka'an kadhâng neng tradisi rèng Madhurâ mon nyaibu. Nèka bâdâ jhâjhân, èkoca' jhâjhân nyaibu. Mon lambâ' kan ghâbây dhibi', mangkèn kan langsung nyoroaghi ka tokang ghâbây jhâjhân, kaca. Messen jhâjhân 1000. Ollè du talam, lengkap, kaca. Lengkap, bâdâ kocor, bilus, pèspès, los-èlos, bâjik, leppet. Lengkap, ya, ya. Disarèyaghi ka sè èkabhunga, mon kèrèng ta' èkabhunga napa? Jhâ' li-ghâli mon ghâbây jhâjhân. Mon ghâli ta' èkakan. Itu bhunten kaonjhângan nyaibu kadhâng du talam èpaghibâ ka motor kassa', èlè ghibâ ka pondhuk, lè ghârâ' santrè. Ta' mon santrè lambâ' ghuru mowan. Mon santrè mangkèn iyâ ta' kèra lambâ', santrè lambâ' ma' ta' ghuru mowanna jhâ' ghân-langghân kerrè. Mon santrè mangkèn dingko lagghu ghân-langghân sarimi. Pas bâri' tettel, bilus ra-ghârâ. Ta' èkèra kakan, pon ghâbây pat-sampadhân. Oke. Termasuk polè rèng Madhurâ biyasana mon nyaibu, bâdâ songko', kalambhi, sarong, sandal, pajung. Bhâghus ta' napa, sadhâka'an sè matè. Kor sè èkabhunga bân sè narèma. Dhâddhi dâ' remma, ngokor ka sè narèma'a, jhâ' ngokor ka sè matè. Songko' èbâghi ka ustad pasèra, èbâghi ka kèyaè pasèra. Urus jhâ' nomer bârâmpa ustad nèka. Bânnè polana sè matè na'-kana' pas mellè songko' nomer 2. Songko' kèyaè nomer 8. Can kèyaèna, arè bhunga-bhungol, rè. Bhungana lè sadhâka, bhungol tèng jangkui pas model nyèl-nyèlan, rè. Nèka prakteknya kan sala. Jhâ' ngokor ka sè matè. Sè matè ta' arassa rasan kalambhi nèka. Rasan songko' nèka. Ghânjhârânna sè dâpa'. Ghânjhârân sè èkabhunga sè rajâ. Sè rajâ sè èkabhunga bân sè narèma. Urus ghâllu. Ustad ro biyasana mon akocang ghu nomer bârâmpa? Nomer 6. Mellè nomer 6. Bân mon ngonjhâng kèyaè bânnya', Pak Bu, nèka tradisi sè palèng bhâghus. Dân ghulâ marè ngobâ nèka lambâ' ghi' bâdâ pettèt, dân ghulâ ngobâ dâri orèng Bugi ka bârâ' sampè' ka Propo nèka. Alhamdulillah sampè' samangkèn. Bâdâ songko', bâdâ kalambhi, bâdâ sarong, bâdâ sandal. Kassa' bundhu', kassa' bundhu'. Pas nyamaè. Ustad si Fulan, Ustad Ebbi, Ustad Pasèra, Ustad Pasèra. Nyamaè. Ghi' ta' taporop, pas langsung bâghi soè bân nyamana karo. Pas ta' èbundhu' bâdâ sandal, pas salang rebbhu' karo, pas dibuna ollè sala jaibâng. Pas ghâbây napa? Dhâddhi ta' otang mata. Dhâ' nèka nyoprè sadhâka nèka sopajâ teppa', Pak Bu, sadhâjâ. Mangkana torè. Nyoprè barokana rasekkè sè èkaollè dhâlem panjhennengngan, pertama, jangan sekali-kali melalaikan kewajiban. Nomor 2, torè hindari dan tinggalkan semua maksiat bân mungkarat. Sè nomor 3, kita usaha kaangghuy mabânnya' sadhâka sesuai kalabân kamampowanna abâ'. Moghâ-moghâ dhâlem ajunan ka sadhâjâna ghi' parèngna berkat omor, mon dâpa' ka ajhâl, moghâ-moghâ sami-sami dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Bân torè du'aaghi, moghâ-moghâ Pak Haji Taufik bân kalowarghâna sadhâjâna, termasuk kru sadhâjâ karyawan sè alako neng ka'dinto, èparèng kasèhatan samporna bân Allah, kaberkatan omor, kaberkatan kasèhatanna, bân perusahaan Rokok Tari Jaya panèka mandhâr dhâddhiyâ perusahaan sè tetep jaya selama-lamanya. Amin, Allahumma amin. Hadanallahu ila siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.